Mwy o hwyl a pethau gwirion sydd gyda ni ar eich cyfer chi nawr. Os ydy torri gwynt yn ddigon i chi, wel, mae dyn ni rhyw sialens fach arall i aelod yn cynulleidfa ni heno. Mae dyn ni Aled fan hyn. Hi Aled. Helo. Ti'n iawn? Diolch. Ti'n poeni bod ti'n edrych chydig bach yn sili? Dew Na. Ac mae gynnon ni Carwyn fan hyn. Hi Carwyn. Helo. Ti'n iawn? Ti'n arfer, chwag de? Mae rhaid i weid, mi oedd gen ti un coch ymlaen, a nes ti dorri hwnna, doedd? O, so ni'n barod chi. Oedd, iawn. Oce, felly, y cyfan sy'n rhaid iddyn nhw wneud ydy i weld pwy sy'n gallu cael y mwy o fale allan o'r twb yma mewn munud gan ddefnyddio eich ceg, a'ch ceg yn unig. Iawn? A dy danedd, wrth gwrs, danedd. Wrth gwrs, danedd. A gyda'r masgiau yn ymlaen, ie, achos maen nhw'n gret, a chi'n edrych mor arbennig. Felly, mae Matthew Glyn yma i gyfri'r y fale, ac yn edrych siŵr bod chi ddim yn twyllo. Felly, mae gyda chi munud ar y cloc. Ydych chi'n barod? Ie, ffwrdd chi! Dim ti'n fe hefo masg. Come on! Okay. Mae gen i'n bwced llawn dŵr fyna. Aelodau o'r gynulleidfa yn cymryd y sialens mor o ddifri a hyn o'r blaen. Chwarae teg iddyn nhw. Reit. Ond y cwestiwn holl bwysig yw pwy sydd wedi wel... Na. O, gyda fi hanner un i ni. Pwy sydd wedi ennill? Math, faint sydd Mi o'n meddwl bod Carwyn yn dwyllio mewn mlaen fan hyn. Mae'n dwyllio mewn fan hyn. So, rhaid gael fi faint fan hyn. Faint sydd fan'na, sydd dwyllio yn just 1, 2, 3, 6. Chwech fan hyn hefyd. So, Wel, oce, chwech a chwarter. O na, dim cynnig. Chwech a... So be, mae o fod... Gawn ni alw fe'n gyfartal? Ie, fi'n meddwl. Gawn ni alw fe'n... Dyna sy'n saffach, fi'n meddwl. I'r ddau ennill llyn. I'r ddau ennill llyn!